Helo, Cizzy Crawford ydw I a dyma beth dwi'n gwisgo heddiw. Cantorys ydw I a dwi'n byw yn Merthyr, a heddiw dyn ni yn Theatr SOA yn Merthyr. Mae mam fi yn cadw popeth mae'n brynu, a dwi a fy mam yn hoffi mynd rownd y siopiau elusennol a vintage, lleol, a just chwilio am dillad vintage a hen ffasiwn, a just wedyn allan ni drio cyfuno nhw neu rhoi nhw gyda gwisg newydd neu dillad newydd. Mae fy nillad yn adlewyrchu sut dwi'n teimlo a pwy ydw i. Dwi wastad yn gwneud ymdrech mawr gyda fy ngwisg pryd dwi'n perfformio, jyst i gallu cyfuno fy ngwisg a fy ngerddoriaeth gyda'i gilydd, a jyst gallu adlewyrchu pwy ydw i, really. Mae'r cot yma wedi i'w wneud o gwlan defaid, a dwi'n hoffi'r ffordd mae fe'n symud ac yn gorchuddio pryd dwi'n cerdded, a hefyd mae'r llywysau yn fel llywysau cloch, felly mae fe'n creu effaith eitha hudolus. Dath e o siop vintage yn Rhydychen, pryd oedd mam fi'n student. A peth dwi'n hoffi am y cot yma yw y ffaith bod e'n gynnes iawn. Mae'r siaced yma yn dod o peacocks, a felly mae fe'n weddol newydd, ond dwi'n hoffi'r ffordd mae fe'n mynd gyda'r sgert yma sydd yn adlewyrchu etifeddiaeth diwylliannol Cymraeg. A felly roedd y deunydd yma wastad yn cael ei werthfawrogi oherwydd oedd e'n cael ei weld yn hardd iawn yn Cymru. Ond dwi'n hoffi'r ffordd dwi wedi gwisgo fe fel sgert yn lle fel efallai blanced neu siaced, oherwydd mae fe wedyn yn mynd gyda'r deunyddion yma sydd yn efallai bach mwy newydd. Dwi'n gwisgo corset fan hyn dath o siop elusennol yn Llandudno, a dyw pobl ddim yn amlwg yn gwisgo corset mas, ond y reswm fi gallu gwisgo fe yw oherwydd y cot yma sydd yn cadw fi'n gynnes. Hefyd y scarf yma, dyw e ddim yn edrych fel bydd e'n mynd gyda'r gwisg oherwydd mae fe'n edrych yn eitha traddodiadol, ond dwi'n hoffi'r ffordd mae fe'n dod â'r holl gwisg gyda'i gilydd. Dwi'n credu mae fe'n dod i cyfwisgoedd, mae fe ffordd arall o cael edrychiad neu golwg gwahanol gyda'r gwisg, holl gwisg yn llawn, a dyna pam dwi wastad yn gwisgo clustlysiau, a hefyd modrwy am y trwyn hefyd, achos mae fe jyst yn dod mas a nodweddion gwahanol o fi, ac mae fe'n helpu i greu golwg personol hefyd. Wel, mae mam fi wastad yn dweud os ti am gwario lot o arian ar rhywbeth, gwario fe ar ysgidiau neu ar boots, achos dyna'r ffordd rydw ti'n mynd i cadw'n cyfforddus. Felly dyna pam ges i'r boots yma, dyna'r peth dwi am gwario eitha lot o arian arno yw boots neu ysgidiau. Dwi'n credu mae gwisg fi yn eitha hudolus a mae fe'n sefyll allan. Dwi eisiau cadw i steil uniongyrchol fy hunan a dwi ddim eisiau edrych fel pawb arall, a dyna pam dwi ddim really yn dilyn ffasiwn. Cizzy Crawford ydw i a dyma beth dwi'n gwisgo heddiw.